Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ardelia Amanah dari Prodi Keperawatan Pangkapinan tingkat 1. Di sini saya akan menjelaskan tutorial teknik napas dalam dan batuk efektif. Sebelum melakukan kegiatan, terlebih dahulu mencuci tangan. Kemudian alat-alat yang diperlukan seperti bengkok, pot sputum, air putih hangat, tisu, dan hand sanitizer. Kemudian memperkenalkan diri kepada pasien. Ibu, perkenalkan, nama saya Ardelia Amanah, perawat SIK Jaga Malam. Di sini saya akan terlebih dahulu mengajarkan teknik napas dalam. Ibu harap ikut arahan saya. Pertama-tama kita menghirup udara terlebih dahulu, kemudian ditahan selama 3 detik, baru hembuskan. Ibu diharapkan lakukan sebanyak 2 kali. Kemudian setelah melakukan teknik napas dalam, untuk mengeluarkan sputum, ibu diharapkan melakukan berdaham seperti ini agar sputum keluar. Baik, silahkan. 1, 2, 3 hembuskan, hirup. 1, 2, 3 hembuskan, hirup. 1, 2, 3 hembuskan. Kemudian ibu silakan berdaham dan kemudian meletakkan sputum di pot sputum. Sputum digunakan untuk keperluan lab, mengetahui jumlah bakteri, dan membersihkan jalan napas pasien. Kemudian setelah melakukan kegiatan tersebut, pasien diberikan air putih hangat dan tisu untuk membersihkan sputum yang tersisa. Tangan pasien diposisikan di dekat abdomen. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.